Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Aramid, Kapitulo 20, versikulo 35. Nagasgas sa timangtet ngem ti umawat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. At dagtok-tok-tok bakat. Manang Galia, Manong Martin, handa kayo kadi, umayak man. Nimot muna ti agtok-tok-tok bakat. Un nga rod lakay, mabit na ang tenaklukatan ti rito. Naimbag nga hagsapa, Manang. Kastamat ken ka ading. Sumrag ka pa yan. Agyaman ak, Manang. Wen gayam. Isublik na ito'y bigao yung binulod ko. Kan, umutang ako maitili magasot yo. Pagbayad ti anak ko iti pagadalan, tani. Awan pa ngamin makukwartami ita. Kasta ka di. Mabit lang nga rod ading. Manang Maring, nagdadakkel dagita petche arap-raputan nyo Sapay na gadong. Ay na, wen, Dalia. Kakaiso na nga damanen na apit ko nga ilako. Tapno adda igatang iti masapsapul iti balay. Wen amanang, ngamda kami, maasya na kinilakay ko. Diyak ngamin matulungan, takanayo nakmat iti pagadalan, tagisursuro aklaka nga rod. Sabado kan Dominggulat kaadak iti balay. Ay taanyangay nga rod. Maawatan namot siguro tamaistra kakit nga rod. Wen manang, ngam no maminsan, ibaga na anasakit ti sikat na. Ngam anusan na latat ag trabaho, takasapulan mo nga rod. Kasta aya, di mo man lakit di imbagbaga kanyak. Mabalin kumot abaunan tay barok at tumulong, nga uray sagpaminsan laeng. Ay na, kababain mo't amanang. Agtrap-trabaho iti opisina. Ibaon nyo lang nga agbagkat. Ay naading, manipod ubing, binagbaga akon, asaan arumbang nga agpili iti aramidan na. Tapno inton dumakkel, saan ton nga agbalin amanag tagibasit. Ay kat nasaya at ano kasta, manang. Ni matatamanting ti masabat ko. Nakabakla iti nakasako. Anya nga tati karga na dayta. Naimbang nga oras yo, Tata Martin. Papanan nyo kadi. Kanyan niya day tawit yo. Abono, barok. Ipan kuman iti garden, tapang abonok iti mulak apitchay. Kasta kadi, Tata Martin? Un barok, si Kangay, papanam. Mapanak man makibasketball. Kakaiso ng awan klase may ita. Ading, adda ka din ni Jong. Ne, apay ka di nga adda ka, Manang. Nakaumay ka mo't. Kwa ngamin, nilakay ko. Nasakit ka naman ng tisikat na. Iso asaan ang makabagkat. Numabalin ko ma. Ayabak ni Jong tagpatulong kami amang bagkat na nabatbati nga abuno iti balay. Taipan mi iti garden. Ay, kwa. Manang Dalia. Diyak kamin pagbagbagkatan ti anak ko kat. Sa maysa, awan matla ita dito balay. Ada na pananda ka dagiti gagayom na. Kasta ka di. Alangarad ating. Pasensya ka na. Kunak ngamin numabalin tagpatulong. Wen, Manang. Mangkita kayo latan iti sa bali a pagpatulungan yo. Sige nga rod ating, mapanak pa'y. Sana para bagkatlaang ti anak ko anya. Sapay abono. Ay, unay kit din dagita nga gasawa. No apay nga minta saan daan na paraboran iti anak. Kaasi damag. Kasta ti kunan ni mo anakan ka, Dalia? Wan manang, iso nga idikas ti timbagana, pimanawa ka dagos. Ay, no apay ngamin, anapan ka pay laijay. Kat adamot mabalin mo nga asit gan asabali. Adamot di anak ko.
Kuang amin manang. Iso nga iji tinapanak. Tawan unay ter aramidan di anak ni Mona. Ala, inton maminsan, dito'y kalatan nga umay agpatulong. Ay na, agyaman no kasta, manang maring. Naimbag nga sapa, Manong Martin. Ada ka din ni Manang Dalia. Ay, umunag ka ading. Tay nakayaban. Madamang amin nga agche-check iti exam dagiti ubing. Di na nalpas idi rabi eh. Tanabambanog ngamin. Kasano? Kasangsangpot na. Naglaba adagos. Ay na, talaga ang nagagat ni Manang Dalia. Simple laang to'y balay da Manang Dalia. Ngam nagpintas mat. Nalawa ba sito'y salas. Sa bali ti kusina, kan agsinumbang hirti ayan ti banyo kan si Arda. Sa adda talo ababasit a kwarto na. Ha? Ngam na makalpas ti anak ko iti panagadal na. Saan la akas to iti kayat ko pagbalinan to ti palayme. Kayat kumot atay dakdakkel kan nalawa pay. Sa gumatang kaming tumatan iti kotse. Ne, Mona, nasapa ka mat ading. Wen manang, ta agpatulong ako ma. Umayak ko mabumulod iti 7,500 mo. Kasapulan ti anak ko, iti pagadalan da. Martin, Dalia, nakaumayak. Tayawis ko tiyo umayo ije balay inton Domingo, kalpasan ti misa. Agdiretso kayon to ije balay, tasimmangpet ngamin manipod ije abroad tay buridak akabsat mi. Kat silibraran na ti kasangay na. Ay, katuan amanang. Kan tikid daw na gayam, da kayo kumakano ti agluto kadagiti maisagana. Day talaga yan manang. Ay katuna. Tapno masabalyan man matbiit ti trabaho. Inaldaw ngamin agar din. Ay kat nagpapadaan tayon Ang pagyamanan tayo. Taiso ti pagtataudan ti pagbibiyagan tayo. Wan matkit di manang. Wan, umay kamin to. Tapno kumustaan mi mamut ni ading Mila. Manu atawanan asaan anagaw-awid dito'y pagilian tayo. Oh, Mona, anyangay, kumusta ni Jong? Dandanin agraduar saan ka di? Ay na, doa pa'y atawan ti palabsan. Kaslakas jayan dandan ay agradwaran. Kamaw dyanan na. Matungpal matlangan ti arapaap ko. Ama padakkel ko ti balay may. Aya, ay nasaya at ano kasta? Ay, syempre matamanang. Engineer ton ti anak ko naman. Kan saan laang aday ta. Gumatang kamin tupay iti brand new ako tsay. Alangan mo't amagmag na kami akanayon. No adda papanan may. Ala, sapay la ko mga rod, tamatungpal day tangarapaap mo. Ni mo na matimasabat ko. Naggapan na nga ta. Ay, Mona, naggapwam ka de? Ako Di taman ili. Napan ko in cash out ta in pauit di kasensen ko nga aday di Canada. Ay, kasta aya. Sige, labsan ka pa'y nga rod. Sige, manang. Adamat gayam ipatpatulod tay kasinsin na nag-abroad. Ngam apay, adi naman lamalagip abayadan dagiti nakautangan na. Mama, ikandak iti kwarta. Agsingsingiran ti landlady mi. Katawan maitad ko. Kanayunan niyo ko ma. Tawan usar ka sumurot kadagiti kaklasik inton field trip mi. Anya, naibus mo dya intad ko kan ka, idi napalaba sa bulan? Amuyo matan mama. Nagado ti pakasapulak iti kwarta. O sige, inak to manen agbulod. Ngam, para lang iti pagbayad mo iti boarding house mo No para iti ibagbagam a field trip. Ay, oray, di ka pala sumursuro. Anya, saan mabalin mama? Nakababain mat kadagiti kaadalak. No sa anak asumurot. Isu apangasiyo mama. Mangiremedyo kayo kuma.
Ni manang maring ti malabsak arumor di ta balayda. Papanan na nga taya. Manang maring. Adan sakit papanam Ay kwa, di talaang mat ayan dadalya. Kasta aya. Apag iso. Ijay mo ti papanak ita. Kasta? Ay, wingayam. Nadamag mo ka din? Tian niya, manang. Ay, nakakaasi dadalya nga agasawa. Dakkel tilugi da iti panagmulmula da iti nateng. Napisti ngamin dagiti imula da. Iso nga agparparikot da ita no pangalaan da iti gastusan da. Tadakkel met tigatad anapukaw da. Anya? Sapay iso kumati gagarak ita manang. Tay nakumamanin bumulod iti kwartada. Kasapulan launa iti anak ko. Ay, kasta aya? No pa'y kasta? Ay, mapantalata, ijaayan da. Padasem ti umutang, bareng adalat ta ti maipautang da. Ay, kwa? Saanan? Sige manang. Adagayang pa nakasabali. Inton maminsan tulaangan. Sana bali ta kakaaruba tayo laang mat. Kun asidag dita balayda. Nalakalaang amapan ko sa rungkaran no kayat ko. O sige. Da. Ay, na yan ni Mona. Di na pa'y amo ti makipag-Greek na iti kaaruba na. Dalya, kita ni Mona. Nakatakdar iti ruwar ti kruserya. Kat nakabit-bit iti bag. Kan nagadoan naka-plastic bag. Unngag paiso. Sapay nagdadakkel a plastic bag. Kaslamat adda ulayan na. Ni, dayjay. Adda kasarsarita na iti cellphone. Alam, darasan ko mati umay, tani, nagadutingan ko. Tsak mo't maawit amin na gito. Anya nga tano asid ganta manang. Darasan ka sige. na nakman. Mona. Nagadun sa taawit mo Maala, tatulungan da kan ang mga wit kadagita. Uy, nagaduti awit ko. Kasangay ngamin ni Jong inton Sabado. Kat nagado dagiti inawis na abarkada na. Kastamot tan dagiti kaadalan na. Iso nga inmayak nagmarket. Ay, kasta. Ala, tulungan da kan. Nagdadagsan dagita imot mo. Saanan? Urayik lang ti anak ko. Taisun timang tulong kanya. Kasi madaan ti dalya kan Uncle Martin anyan, hanang? Apay anak ko nam ti kasta, anak. Kawan tatunggalag ka sa pulan ni Auntie Mona. Kanayon na idang asit gan. Ngam ita tamarigregatan da. Gapu iti napasama kadagiti mula da anateng. Di namat idaan mo nga asit gan. Wano malagip. Ay, wun. Talaga nagasat damot no may papan iti panaggarden. Ken maistramat ni Dalya. So ano may papan iti kwarta? Adumot ti kwartada. Ken maysa, awan anak da paggastusan da. Hangem, nagadumot dagiti natultulungan da. Wen nga rod nanang. So na lang. Tagunggun dawayan mo't idadagiti tultulungan da. May saditan da ijay nga Auntie Mona. Ay, day tangarod mat tinasakit, anak ko. Hanggang, sapay ko ta makapagpanunot da. Kat itatakas day ti kasasaad da Dalya kan Martin, sapay lakuma tatumulong mat ni Mona. Kat noan yaman ti maitulong ta, ay tulungan ta mat ida, anak ko. Manang maring, dumagas kayong tukan ni Ambo ije balay intong Domingo, kalpasan ti misa. Tagkakape kan agparte tayo man iti native a manok. Kas panagyaman tayo, gaputan nakabawi kami matlangan. Manipud pan nakalugi mi iti panaggarden mi. Ay, nasaya at mutno kasta, ading. Manang, kat dakkel unay apagyamanan mi kada kayo. Ngamin, natulungan da kami. Asino nga iti agtitinulong, no saan ada tayo matlaang nga kakaaruba. Ay, wen gayam.
Nadamagyo ka di ti may papan iti anak ni Mona. Ha? Ni, apay ni Jong, manang. Dandanin samot ten aggraduar iti kinainhinyero. Ay, day tangarot ti dakkel aparikot ita ni Mona. Tanakik out iti universidad apagad-adalan na. Naisungsong iti barkada. Sakit nailumlum dapay iti utang. Ay, kasi nga rod ni mo na ita, manang. Kunak no aggraduar di anak na. Ngam saan mat gayam? Oh, Mona, nakaumay ka mat. Manang Maring, nakaumayak. Taada ngamin parikot ko. Kat madagdag sinanak. Nakik out ni Jong iti pagadalan da. Kat ti parikot ko ita, dagiti inted ko apagbayad na ko maiti pagadalan. Kan iti boarding house na. Kat saan na matgayam nga imbay-bayad. Sapay awan pangalaak itan iti pagbayad ko kadagiti naurno nga inututang ko. Dadalyakan, Martin. Di mo ka di malagip ida. Ah, Saan ka di atunggal agkasapulan ka kat umasidag ka kadakwada. Manang Maring. Gapo ka di tawananda kat di mon malagip ida. Amom, kadagiti panawen nga agkasapulan da iti tulong. Adda ka di malagip mo nga ura iti naminsan kat tinulungam ida. Kuha. Iso ajak itan makaasidag kadakwada. Gapot mabainak unay. Gapot ati ammo kat domtang to ti panawon a sumaya ato matibiyag ko. Kat jak to umasidag iti pada ka tao. Ipagarob ko akabaulak ngam saan mo't gayam. Nasaya at mat tanakaamiris ka mo na. Isungay dun maminsan, saan la kuma at agdama ti intay panunutan. Ngamin, adu ti di tay pay ammo ang mapasamak iti masakbayan. Kas kumay ti dayta. Ti ammom kat kabailam, kan di mon kasapulan ti padam a tao. Angem ita, masapul mo matlagayam ida. Uwan nga rod, Manang Maring. Iso nga ita, mababai na kadama ng dalya, kan Manong Martin akaaruba. Numa nagtulong ka, kat di na kanto malagip ti tinulungam, tinto na marswa ti mangsubat kan ka. Nga rod, di tay kumamauma nga agaramid iti kinaimbag iti pada tayo at tao, ta bendisyon ti supapak na. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 4. Iti aldaw asumango ka ken patay, awan ti maitulong kan ka ti kinabaknang mo, ngam ti kinalintag ti mangispal iti biyag mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Papanam ka di manen, Facundo. Saan ka matan ang matatao dito'y balay? Kanayon ti ipapanaw mo. Di nakpakibibiyangan, Atara. Asawa ka laeng nga agnumnumar iti kinabaknang ko. Ngarod, awan karbangam amang damag no sa dino ti papanak. Kasanunod na ka sa mapasamakan ka. Siyak ti madandanagan nga asawam, nukas jay amano nga aldaw asaan ka nga agawid. Iso nga ibagam kumaamot kanyak no sa dino ti papapanam.
Di nakpakadanagan. Kabaalak ti bagik. Tikit di anak mo ti bantayam. Nalawag. Apay, asaan nyo akabalang na igawit ni Papa, Mama? Sigurado ang mapanmanen kadagiti na duma-duma ababay na. Amumat ang naturay ni papam, anak. Diyak kabalan at ubngaran. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilangan na kada kayo. Naawat kumitkit din ti kastoy a sitwasyon mi, Aliyah. Tinapatag kat agawid latta ti amam. Aginggat kaano ti kastoy nga araramidan ni Papa, Mama. Diyak mo, anak ko. Ikarkararag ko latan ti panagbalbaliw ti amam. Mama, anya nga tano panawan talaangan. Agbalin laeng anak kakaasi ti biyakta. Awan pagkamangan ta. Amumat nga ulila akon. Kat awan apulos ti kabagyak dito'y apagkamangan ta. Diyak kayat nga agregat ka, anak ko. Kayat mo ka di ti agregat, kat dagiti babae ni papam ti agnamay. Da kayo nga min ti pampanunutak, Mama. Mas asyanak kada kayo. Gapo iti aramidan ni Papa. Di nagpakadanagan, anak. Ayaw saklaang. Tinapatag kanya. Saan ka nga agregat? Agyaman na kiti panangawat yu kanya kas babaunan nyo, senyora. Sapay ko tagbayag kamatin kada kami, Jada. Kanayon ngamin ang pumanaw dagiti alalaak akatulong. Saan kami mat anaungat iti anak ko? Kan man manumat nga agawid ti asawa. No lakit din nasingpot kayo, senyora. Ikarik nga agbayagak. Sapay la ko mga rod. No agbayag kalakit di kada kami. Tinawan ang umato ti sweldo. Ay, mayat ang arod no kasta, senyora. Mama, apay asabali manan ti katulong tayo. Pimanaw man ti katulong tayo, anak. Mas daawak. Apay akanayon a pumanaw ti katulong tayo. Kat saan mat anarigat ti trabaho na ditoy. Diyak man amoy. Saan kumat idang ang ungtan? Ngam no apay asaan da makaanos. Barang no agbayag ti inalayo a katulong, Mama. Wan, takinasawkon nga ingatok ti sweldo na, iti tinawan. Mailiw ako na yan kan ka, sweetheart. Apay nga ita ka laang. Nabayaga saan ka nga imay? Kunak na nalipatan na kon. Mabalin ka di amalipatan ka. Uray siya ka. Mailiwak matan unay kan ka. Marigatan kan sa ngamin amang panaw iti asawam. Awan problema ka ni Atara. Ngam siyempre. Amumet nga adu tinaskan nga asikaswak. Dagiti negosyo klaunay. Ay, awanan ti iso amin ditoy, sweetheart. Amumat amang namnama aklaan kan ka. Ta saan mo mat ngamin akayat nga trabaho ah. Day takadila ang ti problema ma. Ala, agsukat ka. Tain tagatangan amin na kasapulam. Kalpasan na. Ibat yan ka itidakkel agatan. Sakbay a pumanawag. Oh, agyaman ak fakundo. Sikati biyag ko. Diyak amo no anya ti mapasama kanyak no mapukaw ka. Ay na. Gaputan na ragsakak no kadwa ka. Iswarong banglaeng nga itid ko amin akasapulam. Basta siya klaang tilalaki itibiyag mo. Aha? Tanumamuak aluklukunak. Amo mon ti mapasamak. Fakundo, saan adadaal ti ulok? Tapno aramidak ti pakadaksak. Awanin sa pulak kan ka. Adto'y ti regalo para iti babae. Api naka-espesyal iti biyag ko. Fakundo! Agyaman nagtadakan. Mailiwak unay kan ka.
Saan ka madanagan? Tagbayagak ita dito'y ayan mo. Amo maten, asikat ikay kayat ko, kadagiti amin a babae iti biyag ko. Amok matkit di dayta. Kan mariknak matasyak ti paboritom. Kabuta saan nakabaybayan. Uray saan ka nga umumay dito'y ayan ko. Ada binigat nga agsang patarigalom kanya. Kaya't nasawan, asaan ka amapukaw iti lagip ko, iti inaldaw. Si kaakanayon, ti adda dito'y panunot ko. No mabalin, panawa mo ti asawam, tadwa talangan nga agkabalay. Amo matasan ang mabalin. Sa nabali, tas anak matapakibibiyangan ti asawa ka. Makapanak iti kayat ko apapanan. Uray amuna, nga agbababae ak, kat saan nga agrekreklamo. Kaya't ko nga minasyakon ti agbalin nga asawam. Sa nabali, si kalaang tilinaon to'y puso. Ne, asino ti adday ti kusina atara? Iso ti kabarbaro akatulong tayo. Anya, napanantisigod na katulong. Kas iti sigod, pimanaw manan. Diyak amuno anya ti problema kadagiti katulong tayo. Sa anak mo't anaungat, ngam apay apumampanaw da. Kwarta ti pagandara matara. Ikam ida iti dakalagatat, tapno saan da pumanaw. Iso timbagak iti baro akatulong ita. Ingatok ti sweldo na iti tinawan. Ha? Sir? Apay anak ka nagkayo diti kwarto. Ada ka di masapulyo? Saan ka natagari? Tano agikis ka. Dakas ti mapasamakan ka. Saan, sir? Kasyandak. Sa anak na umanugot, hindi kaya siya mapasamak. Adto iti dakalagatan. Saan ka nga agipulong iti asawak? Tadakas ti mapasamakan ka no aramidem dayta. Awanan kayo itibain. Gaputabak ng kayon. Kasi di aramidan nyo kada kami nga awan gaway na. Nasaya tamom dayta. Awan gaway mo. Isu nga agtal na ka. Saan mo matapadpadasan ti pumanaw dito tasuruten ka. Ammo mo no anya ti aramidakan ka, numasapulan ka. Kat pati pamilyam, iraman ko. Isu nga agtalinad kalangan dito'y balay. Napintas pa iti biyag mo. Ikan ka iti kwartam, tunggal kasapulan ka. Ayop ka, Don Facundo. Wen, kat no ayo pa. Ad-adapay ti kinaayop ko, no sopringem ti pagayatak. Jida, apay alimlimtag dagiti matam. Nagsangsangit ka kadi? Ha? Ay, saan, senyorita? Saan kan nga aglibak? Ibagam kanyak. Ada ka di problemam? Awan, senyorita. Mailiwak lang iti pamilya. No kayat mo, kaduan ka. Mapanta ija balayo. Umiliw ka kadakwada. Saanan, senyorita? Mairwamak tumatlaan. Sigurado ka? Wan, senyorita. Agyang manaklangan iti kinasaya at yung kanya. O sige, makaamo ka. Ngam no ka sa pulam titulong. Saan kang agbabain amang ibaga kanyak? Tulungan ka, no adda parikot mo. Diyos ko, amo ka saan nakabaybayan. Uray kasto'y tinapasama kanyak. Saan ka akwestyonaran? Di karkararag ko lang. Makaakalak ko maitiday iti a sitwasyon ko. Nga awanda ka sa mapasama kanyak kan iti pamilya. Nagkarti pa nagtalag ko kan Diyos ko. Saan niyo ko mga ipalubos?
Ngagtultuloy ti madingar aramidan kanyak ni Don Facundo. Apa kastoy matantirik nak anabigatan? Nagsakit ti ulo ka. Jakod kabaalan ti sakit na. Atara! Tulungan nak! Atara! Hanya ka na makaspasamakkan ka, Facundo. Nagsakit ti ulo ka. Itaray na ka di ospital. Nagsakit na talaga. Jakod kabalan. Daytoy ka din ti sumbat ti kararag ko, Diyos ko. Amok, adan adagsan asakit ni Don Facundo. Isu nga uray la na pukaw na ti puot na. Nukas na, awan ton gaway na manggundaway kanyak. Ang mga numabalin kunton ti agpakada. Saan nang tumatan amadangran ti pamilyak? Tagsakit kat nga rudan. Sapay kumatagpatinggan ti kinadakas na. Amok at inaramid na kanyak. Inararamid na ba't kadagiti pimanaw a katulong da. Agpuluitan ni Don Facundo. Mama, anya timbaga ti doktor? Adda kanser ni papam iti utak, anak ko. Kat nakaroon ti sakit na. Saan na nakabailan dagiti doktor gagasan? Talaga ka di nga awanan remedyo na, Mama? Ado ti kwarta ni Papa. Saan nakabailan nga agasan ti ilaslastog na kinabak nang natisakit na anak ko. Katyak amuno anya ti reaksyon na hinton makaring. Tiyak amuno kasano nga ibagak iti ama. Saan nalakit di ang maaklon, Mama? Oray saan na ang maawat. Awanin maaramidan na. No di ti aklunan na tigasat na nga agpatinggan ti biyag na. Sa dino ti ayan ko. Adda ka di ti ospital. Malagip kong tinapasamak. Anyati ko na ti doktora sakit ko. Nakasaga na kakadiin ang maamuan. No anya ti sakit mo. Anyat kayat mo asawa na atara. Grabe ka di ti sakit ko. Saan ka kumangagsangit agasta? Ibagam ko mamanya ti sakit ko. Pangasim. Adda kanser mo iti utak. Kat nakaro ka nun, Facundo. Saan na nakabailan nga agasan dagiti doktor? Addan taning tibiyag mo. Saan? Saan abot no dayta? Agkalma ka kumalaang. Ang mga nuag sakit manan ti ulo. Diyak maawat. Akasto'y tinagpanagak. Ado ti kwartak. Ibagam kadagiti doktor. Bayadak ida iti uray mano. Maagasan naklag. Panagkunam ka di, kat saan ko nga imbaga dayta kadagiti doktor. Awanin namnamak ka ni Facundo. At dapat gaya man taning tibiyag na. Isa akasapulan nga trabaho ak. Napanak nagpaliw iti mansyon na. Kat dayta tinaamwa kadamag. Ay, kaasim at ngarod ni Don Facundo. Saan akabaulan nga ispalan ti kinabaknang na, tibiyag na. Talaga nga ay ayatan na unay ni Facundo. Uray kas dyan nga dataning tibiyag na. Naaramid na pailang tinangibaon iti tauhan na. Tapno ikan naklang iti regalo kan surat.
Saan kanto ang malipatan, Facundo? Uray dakas ka. Ngam nagbalin ka na saya at kanyak. Atara, kayat ko ti agkid daw iti pambakawan kan ka. Amok nga amom dagiti araramida ka. Gamsaan ka nagreklamo. Itatadan taning tibiyag ko. Malagip ko ti adu abas-basol ko. Katjak amo, numapakawan nakpay ti Diyos. Mamakawan ti Diyos. Nulakit din apudno ka iting ka pa nagbabawi. Atara, kayat ko ang makasarita ni Jada. Dakkel ti basol ko kan kuana. Kan uray dagiti pimampanaw a katulong. Anya ti kayat mo asawan. Pinagaramidak ida iti takas. Oh, Diyos ko. Tiyak ninamnama akas tagayam ti kinadakas mo, Facundo. Nadusa ka, gapu iti mading aramid mo. Amok, Atara. Uray saan mo abaliksan. Dinusanak ti Apo. Kat saan nakakabalan abiyagan ti kinabangnan ko. Awanan maaramidan ti kwartak, Atara. Agkararag ka, Facundo. Dumawat ka iti pamakawan iti Diyos. Taisulaang ti makaispalkan ka. Saan nga amin abanag kat kabailan at tapalan ti adu akwarta wenno kinabaknang. Kabayatan ti kaadda tayo diti rabaw ti daga, isaganaan tayo kit diti biag tayo sa dilangit. Asapay kuma, ta iti maikadwa a biag, kat makipagtaeng tayo iti paraiso ti Dios. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 20. Kagura ti Apo dagiti dakas, ngem kaay-ayo na dagiti agaramid iti nasayaat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. O anya, nakaplano kayo ka din no sa dino ti pag-field tripan tayo ita summer? Si kalako man ti agdesisyon, ma'am. Kalkalpas ti meeting mi kadagiti big boss. Iso mabalin akon makiistorya kada kayo. Nasayaat man no kasta, ma'am. Ti suggestion ko, ma'am, beach ti mayat apapanan tayo. O anya, Giselle, mayat ka iti dayta asing-asing ni May? Ay katwan isagana akong tibating sud ko no kasta. Ayan nga tanti kapik nga impatimplak ka ni Ernie. Nagpatimpla kayo kan kuana, ma'am? Low IQ day ta abaro nga office mate tayo, ma'am. Apay ang naawat dito kat nagaduma ti applicants. Damagan nyo kadagiti big boss no apay. Ayaban nyo lang nga janitress tayo abakat, ma'am. Tama pa na i-follow up di kapeyo ka ni Erning. O sige. Linda, umay ka man dito Apay ka di, ma'am. Ingkamad damagan ka ni Erning, no ayan ti pinatimplak a kape. Itay pa lang urayak Ay, one, ma'am. Ay na, ma'am. Saan ang naawatan ni Erning di instruction mo? Ay, nairneng. Ayan ka no jay kape ngay patpatimplakan ka ni Madam Wilma. Aywan, nalipatak mo ten.
Adang amin impaaramid kanyak ni sir. Ago, ungaet. Amumata na talaga na istrikto dayjay madam. Kasta ka di. Mabit lang, tagtimplaak. Saanan? Syakon. Ituloy mo day tay papaaramid kan ni sir. Agyaman ka, Nana Linda. Masapul ngamin, alapasik ti panang program ko iti computer ni sir. Adtuyan ti kape, madam. Ne, apay asikamot tan tinangiyog iti daytoy. Ayan dayjay nga earning. Adda ka do papaaramid ni sir kan kuana. Ti kunamkit di. Talaga saan ang makaaw-awat dayjay a tao. Ay, pasensyaan nyo kuman, madam. Kabarbaro pa'y nga main. Dinakman surwan si ka, Linda. O, sige, iparabaw mo day takapek di talamisaan. Tamapan kan iti trabahom. Wan, madam. Oh, Giselle, nalpas kon ana budget di magastos si field trip tayo. Nice, no kasta. Apay, sumurot pa lang na nga earning. Saanan? Isupay akaraman iti gastos. Saan tayo nga iraman? Total, kabarbaro na pa'y matlaan dito eh. Katuan, apay ko mangamin asumurot. Kan may sa, hay, jak kayat dayjay akadwa. Nakarakaroon ajak kayat akadwa. Awan timayat ang makikadwa kinkwana. Kasano, weird mo't ngamin. Nana Linda, kaano jay kunada field trip tayo? Inton umay abulan. Ah, sumurot ka kadimat? Ay, kayat ko ti sumurot. Ang saan samot nga amin kat mapan. Ha? Ne, apay ngay? Agbatikan sa kanaw. Ha? Ne, apay ngay? Kunak ano sinaludsud da kano agbati ka. Saan dakto pa'y akasarsarita? Kasta ka day. Sa dakla kasarita, no da pangibaunan da kanyak. Ay, unay dagito'y akakadwan aya. Sa anak mo't ababaunan dito Nana Linda. Ambo, kirneng. Diyak pa'y kumakayat ti agtrabaho. Tagadalak pa'y. Ngam, masakit ngamin ni nanang ko. Isu ang masapol ng agtrabaho ak. Asino ay tinanang mau? Pasita tinagan na, Nana. Katno da gayum ko ide ngagnagad iti pasita. Ha? Ay, isudyagayim mo, Nana. Kanayon na kang istoryaan. Anasingad kayo nga agayam, idi babalasang kayo pa'y. No kasta, sika ti anak na? Kita madlaangan niya. Umay kuntuman bisitaan ni nanang mau. Pasita, malagip nakpay kaday. Ay! Apay ko maamalipatan ka, Linda. Anak mo gayam ni Irneng. Wen, kunakan ko ana. Ngayam amu na tibaginakan ka. Tagam amu ta. Nga mabain ka numod. Managbabain nga agpaiso ti anak mo. Talaga ama nagbabain. Ang bright jay anak ko. Iso nga ron nga isutiin na lada nga ang trabaho ta talaga na laeng. Pakikit-kita man kit de. Takas la idadaduma da iyo opisina yaw. Huwin nga rod, nadlaw kumatday ta. Kunak nga rod kan ko ana nga agan anos. Taday ta ti umuna trabaho na. Masakit ka kanaw. Kunamot tay doktor, akumplet wakla ang jay agas kan therapy ka mayatan. Ay nasaya at ano kasta. Nasaya at na ni Erning amang tulong kan ka. Wen, tanabayag mutin anabalo ak. Isumat ti istorya ni Erneng. Ala, tay timplaan ka man nga rod iti kapay. Kabayatan ti panagis istoryata. Uy, naladaw ka, Mart. Kasano, nag-traffic. Ung tanda ta ni Ma'am Wilma. Wan na rod. Naladaw tamanin idikalman. Wan nga rod Kasano, saan anak onja alarm clock ko? Hey, jak nakaringa na sapa. Siya, talaga ngamin at traffic. Ni Erning, nasapan sama ta sumangsangpot. Kanayon mo't anasapa sumang sangpot day jay. Ay, pasip-sip lang ang kadagiti boss. True.
Irneng, gusto pa day ta pa nagtrabaho. Mangantapay. Ha? Jak na puutan ti oras Panangan gaya man. Di mo pa'y masago na taliyawon day ta pagurasan. Umay ka, tamagantan. Ha? Kunak man no kan tinti pang panganam. Saan? Agbalbalo nak. Kayat ko agsango ta amangan tapno adda kanduak. Ha? Saan ka makigidgiddan amangan kadagiti katrabahuan ta? Nagsusosyal da kita. Di ta darwa ramang magaan. Kasta ka din, nana? Umay kan, inta ni jay kusina tamangantan. Kumusta ijay trabaho man ako? Mayat, nanang. Nalakalaang ti trabaho. Maanusam ka de dagiti kakaduham. Jak ida maanusan, nanang. Ay, kaasi kamutan ako. Araramidak lata ti trabaho. Nila ang nanalinda tinaanos kanyak, nanang. Imbilin ka ngamin ken kuana. Isulaang tigayam ko ijay trabaho, nanang. Giselle, kita am day tilistaan dagiti maki-field trip. Amangan mo't no awan nagan ko dita, ha? Anya nga awan, kat si kapay ti number 1. Aywan, kat sikat ti number 2. Ay, damagaman ka ni Nana Linda no kayat na ti sumurot. Damagam, Adalang mo dita abay mo, aglinlinis. Sige. Nana Linda, sumurot ka ka di field trip tayo? Ay, uray sa anda kon nga iraman. Basta isurot yun ni Irneng. Ni Erning? Ay, uray awan ag field trip no isurot mi day tatao. Kan saan akayat ni Erning ti sumurot? Apay ko maasan yung nga isurot. Ka-office mate tayo, mat. Ay, saan nyo nga ipapilit, nana? Ay, saan kayo kumaamang idumduma iti kakadwayaw? Piliyan niyo ko mga agaramed, iti nasaya at iti padayo at tao. Awan matibasol ni Irneng kada kayaw. Naawat yu ka din, dagitin memo yo? Apa niya akas jay, ma'am? Amokon, nagipulong day nga Erning. Isungad da memo mi. Kasta nga ta. Nalaing at talagang agpasipsip da nga Erning. Makita na. Kwa, saan nyo ko maapabasulan ni Erning? Tasigod mat nga amuyo, abawal ti maladaw. Naminsan lang ang naladawak, ngam adan memo. Oray siyak mo't Ma'am, tulungan ta kami mo't Ay, awan ti maaramidak. At dapay nangat nga ngam iti siyak. Kat iso dati ng memo kada kayo. Makita day nga Erning. Hoy, Erning, agsarita taman? Ha? Adda ka di basol ko? Talagang adda? Awan mo ti amo ka basol ko. Anya nga awan? Naglaing ka nga agpasipsipan niya. Ha? Awan amok iti dayta nga ibagbagam. Sikat agipulpulong amaladladaw kami kani May. Iti uray ka ano man, jak maaramid dayta. Pasensya ka na. Ngamnas ka na mapana ko iti trabaho ka. Sip-sip! Nana Linda, karaman ang tinagan ko kadagiti sumurot ang maki-field trip. Ay, nasaya at mat, no binaliwan da jelistaan kat inraman da kan. Kinasaritam ka di ida, nana? Ay, una, saan mabalay ngay bati da ka? Agyamanak ka nana? Sana bali mabati ako. Sa anak mo't nga interesado amapan. Basta sika, ti sumurot. Giselle, ano di pagtutungtungan da ijay? Aywan. Mapantaman mo't makiistorya. Ang mga no makita na tadagiti boss. Oh, umay dito'y ayanta ni Ma'am Wilma. Kasla agda na patag na ibagana Ma'am? Anya ti pagsasaritaan da? Ay na, amangan no saan kayo amamati iti ibagak. Anya day ta, ma'am? Ay na, kasta launay ti panangidayaw dagiti boss iti trabaho ni Erning. Anya? Anya laang mo't nga iti trabaho na day lalaki dito eh. Nasapa lang mo't asumsumrak. Apay ko mga agbilib da kan kwa na? Ay na, nasapa asumsumrak.
Aramidan na anaimbag ti trabaho na. Panag ko na. Mabiit ti pan naka-promote day dya tao. Anya? Kasano kami ngay ka ni Giselle? Mano atawon min nga da ditoy? No addaman rumbang ang mai-promote, da kami day tamam. Da kami kan ni May. Erneng, anak ko. Enjoy yung day ti umuna a field trip akadam dagiti office mate mo. Una nang. Sapay ko tababaan iti day tao. Kat-ad-adda am-am-am da kadagiti office mate mo. Sayang laeng. Tasan asumurot ni Nana Linda. Aw-awiran na kanu nga min di apo ko na. Kan maysa, mas kay kayat nan ti agyan laeng iti balay. Ngem ti mapan maki-field trip. In fairness, nagagatmat gayam ni Erning. Agbilib ka manin kan kuanan. Naginaw laeng, nagagutan. Di mo ka di mo, akabayatan nga aglanglangoy tayo. Ni Erning tinangisagsagana kadagiti makmakan. Kunak ano si ka? Or saan asya? Ni Erning. Nalaing mo't gayam nga aglutoan niya. Imbaga mo. Iso akay kayat dagiti boss ang makadwa. Ayan na ngay. Iti ayan dagiti boss. Kasta ka di? Ma'am, siya kung ti agasikaso dito yung kusina. Ne, kunak man no kadwam dagiti boss. Imayak, tamok akasapulam ti kadwa dito yung kusina. Imbag man, tanapanunot mo dayta. Dagiti nga min daddo mga office mates tayo. Nabartak dan. Un nga rod, ma'am. Imbag lakit din dada ka, Erning. Dakkel, ti maitulong mo. Giselle, May, ada ipadamag ko kada kayo. Kat kayat ko adeng gandak anaimbag. Anya day ta, ma'am? Kanayon na kami mo't akigkigtutan, ma. Tapno amuyo, naipromoten ni Erning. Ison ti boss yo. Ha? Ha? Agang angaw ka ka di, ma'am? Sana mabalin ang mapasamak dayta. Dayta ti kinapudno. Nakita da ngamin ti kinasaot na, ti kinagagot na nga agtrabaho. Kasano daytan, Giselle? Kat aklunan tan nga iso ti boss ta. Ay na, uray siyak, kat bilibak iti kinasayaat ni Erning. Napakumbaba kan nasingpet nga empleyado. No kasta, saran ti iyawag ta kan kuana. Ay, awanin di arapaap ko a promotion. Na ito diti sa bali. Ala, adan tumutla sa bali ang gundaway. Kanon topay. Katuladon ta ni Erning. Saan ang maladla daw? Naanos, kan talaga ang nagagat nga agtrabaho. Na-istrikto nga ta, boss. Nasingpot mat. Barang ano saan na ta nga istriktuan. Sige panawan kayon ditoy. Good luck, iti baro a boss yo. Ay, May, agtrabaho ta na nasayaan. Wana, tanyaman nga oras. Umay natakit kitaon dito ni Sir Erning. Irwamtan nga awagan ta iti sir. Katuan kasta talaga. Agaramid ka iti nasaya at tapnag sublintumat kan ka a bendisyon. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Job Kapitulo 14, versikulo 1 ken 2. Agpapadatay amin anakapoy, ken awan mabalbalin na.
Ababa, kanapno itiriga tibiyag tayo. Dumakkel kan malaylay tayo akas iti sabong. Agpukaw tayo akas iti aniniwan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Rose, kumusta? Ah? Am muna? Katuan, classmate na idi elementary. Di na kun malagi. Ha? Sino ka itayan? Siyak ni Gemma. Gemma? Siya, di ka na yun nga agmumuse, idi. Awan! Malagip kon! Si kadaytan? Oh, apay mo't akas ta ti reaction mo. Nagadayumat nga minan tilangam idikan ita. Talaga saan ka na bigbig? Bimakita ka di una yan. Nagpintas ka nga min idi. Nagpudaw ka nagkinis ti kudil mo. Kapikpikas ka matitan. Ah? Ay, anya ngay nga rod kat bakit matdatao? Agka-eskwilaan ta idi, saan ka di? No kasta, agpadpada ta iti edad. 40 kun. 42 kon. Inauna akpay gayam nga mitisi ka. Ay, bimakatan tilangak. Kasano? Manalon laang mat ngamin tinakiasawaa. Kanayon kami ang mabilbilag iti ini. Pasensya kan tatalaga saan ka anay rupaan. Puro mat ngamin trabaho. Bangkag nga inaldaw. Agsak ka kan aggapas pa. Ay, bakit? Adda ka matgaya man. Juan, nasabat ko di classmate ko di palengke. Di na kanun mabigbig. Ay na, kastamot at talaga bakit? Bumakit kan lumakay tilanga ti tao. Hay, siyak ti kay kayat day dingal alaan amuse. Ita, bimakatan tilanga. Kat, dayta ti pakasairan ti riknam. Nagrigat mat ngamin ti panagbiag tayo. Di nakpay mat maipaayan itinamay. Na, siyak manan tinakita maun. Kahit pudnumat, nagado ti agar-aram kanyak idi. Adda engineer, adda teacher, no apay asikapay laang aman nalon tinayat ko. Stone, agtalnakan. Ay, dandan ni saan kon akayat akitaan tilangak iti sarming. Tabi makita kon, gapuken ka. Flora, apok, ubay ka man dito abay ka. Apay, Lola. Bubalbalasang ka pumimpintas Bula, anak manan ni Lola. Ay, pudno ti bagbagak. Karuprupam ni nanang mo. Imbaga ni Tatang, ni kanunanang ti kapintasan dito'y baryo, idi balasang pay. Ay, pudno mat. Karuprupam apirme ni nanang mo. Agyaman ak, Lola. Mapan ka din nag-eskwela. Wen, Lola. Nayuna ka on dya inted kan ka akwarta ni nanang mo. Agyaman ak, Lola. Kahit say-saya atom ti agadal, apok. Wen, Lola. Malagip mo pa'y ni Gemma? Wan, James tayo, idi elementary tayo. Nagkita kami iji palengke din na minsan. Pimangit matan. Manumot nga minan atawan tinapalabas. Jak nga rod na bigbig. Nagdakkel tinagbaliwan tilangana. Sobra kamot amang ibaga nga imalas ni Gemma. Pudnumat Sa bagay, agkikita tayon to inton umay a reunion tayo. Ada reunion tayo? Ay, jak pa'y gayam na ibagakan ka. Bayam, i-add kayon to iti group chat tayo. Ay, naglawa man yung timulaan iti natin. Apay akaslasaan ka anaragsak. Bumakit man yung ti tao iti kamumula. Anya katoy misis kun aya. Si kalat ti kapintasan para kanyak. Isuasaan ka kumangag panunot iti kasta. Nabasak jay group chat ni. Adda ka no reunion mi. Ay kat mapan ka Mapanak iti kasto alangak. Nay. Kayat mo ka di ama ibabainak iti sangwanan dagiti classmates ko ide. Ne. Apay,
Si kalaang ay ati bimmakait. Nagpintas tupay ni Rose idi nakita. Ay na, bakit? Ipanakal mo anaadaan ka iti anak, nagtawid iti kinapintas mo. Ipakida ka dakwada ni Flora. Tinapintas a balasitang nga anak ta. Umatender ka din ni Gemma, iti reunion tayo. Isumati ko na. Ay na, makitam to tilangana. Nagdakkel ti nagbaliwan na ako naktumat ngamin. Kasta talaga Si Kantupay, limok magkamutan iti kasta unay, kat nakutong kamut idi. Ay na, nalukluk magpay ni Gemma. Uray kitaam to. Bakasyon gaya man ni Flora. Wala nang. Mabalin ka di nga umay to umyan iji balay. Tapno adakad kadwak. Bayan nyo, taibagakan ko na dayta. Nakaayayo nga may, hinday jay nga apo ka. Naglaka ama ibaon. Wala nang. No ibagak anapintas, kasta unay tiragsak na. Pudnomat nga min anapintas. Kanayon ko nga ibaga nga imalakan ka iti kinapintas. Da kayo talaga nanang. Napintas di apokok. Ado ababaro ti tumalyaw ken kuana no kasta nga agudong kami. Ngamjak pa'y kayat amakiin naram ni Flora. Takin sipay laeng titawon na. Dagiti picture ko, idi nagbalinak amuse iti barangay. Ay na, nagpintas kagayam at talaga, nanang. Daytoy mat, idi nakuro na anak. Kasla artista mo't day takadwam, nanang. Dayta ti bisita mi idi dito'y barangay, idi nakuro na anak. Nagswerte ka, nanang. Tada nakadwam nga artista. Si katak idi dito'y barangay. Saan itan? Nanang? Bimakot akon. Pimangit akon. Saan mat nanang? Ay, nagadong aming tirigat, adim malanak, anak ko. San nabali? Tapara kada kami kanitatang, si kalata ti kapintasan di ti barangay tayo. Mala, idulin mo dagita picture ko nga impakitakan ka. Tamapantan agluto. Hello, Gemma. Hello, Minnie. Imawagak, tanabasak di mensahem iji group chat tayo. Saan mo akayat ti umatender iti reunion tayo? Wan ko namot idi. Ita, nagbaliw mo't ti panunot mo. Amangan nga minno ti expectaran dagiti classmate tayo idi. Katsyak pay laang gesigod a Gemma amuse. Sa anak itan amuse, Minnie. Agtal na ka man. Amin tayo kat bimmaketen tila nga tayo. Apay, nasakitan ka, itiimbagakan ka ni Rose, idi nagkita kayo? Nadamag mo nagkita kami. Wan. Amom, napintas ni Rose, gaputagas-gastusan na jerupa na. Namin anon ang nagparitoke. Kasta? Wan. Kasano, nagsinadakan nila kay na. Iso nga ginga ita, jelatan agbirbirok iti boyfriend ter aramidan na. Diyak mo dayta Kwarkwartaan na laang matagiti lalaki. Iso asaan mo nga apalan, tanaragragsak ti biyag mo ngam ni Rose. Ala, si kalaang tinakaamok iti dayta. Iso nga umay kanto inton reunion tayo. Tapno mapanagnakam, asikalatta jay muse mi idi. Ayan nga ni Gemma. Kunam nga adda dito'y reunion tayo. Kat adama ta talaga. Iso day jay Nagkikita tayo lang. Saan aba kay jabado na? Uray adayo madlaw ko ang nagdaan jabado na. Jay sagsasa nga 10 piso si Jay ukay. Ina, agsardan ka man nga aguy-uyaw si Karos. Asit gak man kit de. Anak na nga ta, jay kadunga na balasitang. Nasaya at mata nakaumay ka, Gemma. When Rose, ay na, nagseksi ka matin di ta bestidam. Saan la basta-basta bestida da ito, eh? Amok ang inginaan dayta. Anak mo, to'y kadom abalasitang? Wan,
Ni Flora, Amok day tata karuprupam kat. managbabain ti anak ko. Kasla si kalat tamat edi ka ubing ang pailang. Iso ngayon surot ko, tapno makita namat dagiti classmate tayo idi. Sika, asino ti kaduam? Jay driver ko ah. Ah? Saan samat nga iso jay mister mo? Awan kami ka ni mister ko. Ah, kasta ka di? Santan man napagsaritan day tabanag. Tagsakit lang ti panunot ko. Intayo kit din mangan. O anya, naragsak ka nakakita ka ni Gemma. Kunakken ka nagdakkel ti nagbaliwan na. Ngam kita nga umet, di balasitang akaruprupa na talaga na pintas. Anak na dayjay. Kasjay ngamin idi ti itsura ni Gemma. Wen nga rod. Kan, uray no bimakatilangan ni Gemma, naragsak latta. Kan, natal na ti pamilya na. Wen nga rod ah. Sana kas kanya. Asino manan dyan nang i-drive kan ka? Baro manan alugan dayjay ah. Boyfriend ko. Manan? Ay na Rose. Kaano ka din nga agsardeng kang agbirbirok iti boyfriend? Iti day nga edad mo, naskan ko mga agtalnakan. Ipaay mo laangan tinananay nga oras, atensyon, kan panagayat mo kadagiti anak mo. Ay, Pasensya kan no naibagak kan ka daytoy. Madlaw ko ngamin asabalin ti turong ti biyag mo. Kasla awanan kais-is kan na. saan mo lang amin nga mo dagiti panubok iti biyag adi malanak, Mimi. Iso akas ta ti bagbagam. Saan ati kinadagsan ti panubok dayta? Taamin tayo, ada panubok adi malanan tayo. Ngam ada pagpatinggaan ti amin. Saan ka nga umububing, Rose? Bumakbakit ka. Kastam ka dilatan? Ti agbirbirok latan iti lalaki ti aramidam? Nagsakit kamot nga agsasao. Kaslasaan tayo nga gagayam. Rumbang lang amang nagmudag iti abalikas, Rose. Tapno makapagpanunot ka. Wen, talaga ang nasakit. Ngam iso ti pudno. Nagado ti tao iti reunion dananang. Nagpipintas dagiti badbado da. Kasta ka ni? Wen tatang, nagadupay ati agkakaimas amakan. Sayang, simurot ka kumamat. Imbag ano nag-enjoy kayo, Mat? Ni Nanang, jay la nakis-istorya ti inararamid na ijay. Itadala ngamin ang nagkikita. Amoyo, tatang? Ado tinangibaga, akarupropak kano ni Nanang. Iso nga, imi sa maklat Nanang, masakit kayo kano kuna nilakay. Iso nga imayak dito balayo. Ay, medyo maulaw aklaan. Ni kuma Flora ti ibaon ko. Ngam kinaduan namat ni tatang na ijebangkag, tatulungan na nga agpuros itinateng. Nagsaya at kan, Gemma. Ta si Kapay mismo ti mga sikaso kanya. Kat anyangay nga rod, Nanang. Katawan mo't dagiti anak yung umay mga sikaso kada kayo. Amo damat ama sakitak. Ngamjak man amo no apay asaan da akay at ti ubay. Ngam no ada kasapulan da kanyak. Dardarasan damat ti umay agpatulog. Lakay, naisagana kong jebalunan ta ijebangkag. Sumurot ka? Apay kit tinasaan. Napanunot ko, nga uray saan ka na sumurot. Anyangay kumati aramidak dito'y balay. Kaasi kamat ngamin. Kanayon ka mainitan, iso ang imisit kan. Talaga kasta, Among bakit? Jack kayat nga uyawon da ka dagiti classmates mo. Amom lakay. Nagasgasat ti biyag ko ngam isoda. Pagkunamat, Ngamin, naadaanak iti nagagat. Ken responsableng asawa. day talaan. Natal na ti binangon ta pamilya. Umdasan day ta para kanyak. Uray nagbaliwan ti langak.
Tadamat ni Flora anang tawid iti kinapintas ko ako nam. Ah? Ayun anya. Mala, mapantakit din ije bangkag. Tapno ado ti malpas ta trabaho. Awanan ti serbi ti biyag ko, Mimi. Oh, apay manan anak ko nam dayta. Nagsina kami manan iti boyfriend ko. Apay asangitam, rumbang ko mga agragsak kataawanan ti sakit ti ulo. Jak samat tan makasarak iti kapkap na kakalalaki. Apay namin nga agbiro ka pailaan. Rose, saan mo akasapulan ti lalaki tapno agbyag ka naragsak? Punon sa dayta kinunam. Pagtal na ti biyag mo, Rose. Lakay, umay kanod da Rose kan mini dito'y balay. Kan kayat da pa siya rin je bangkag kan taltalon tayo. Umayda? Kaya't dati mapitakan? Kaya't ko nga ipakita kadakwa dati na ipundar ta adagang. Saan mo't kidi analawa unay? Anam, at least adda. Kan, kaya't ko nga ipakita kadakwa dati pamilya ta. Saan mo nga ibain tinakiasawaam? Kat simple lang ang manalon? Ay nalakay, uray manalon ka laang, tanagagot kan responsable ka nga asawa. Ken, awan babae na. Tanasing peta. Pudno day talakay. Saan ka kadi nga agbabawi? Asyak tinakiasawaam. Pulos nga awan pagbabawyak, lakay. Dumtang ti panagbaliw tila nga. Nang runa, no bumaket, kan lumakay tayon. Ngam ti importante, agtali na udlat ta kumati kinadalos, ti puso tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Na inbag nga oras yo amin, papagayam, hinta ibasa ti Hebreo Kapitulo 13, versikulo 6. Isut gapo na asita talgad tayo nga agkuna. Ti apo ti tumulong kanyak, awan to ti panagbuteng ko. Anya ti maaramid kanyak ti tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Napnapanam ka di si kababawnan, tagkarapanaw ka di ti balay. Pasensya kayo lakuman, Ma'am Matilda. Napanaklabiit gimatang iti sabon a paglabak kadag iti kortina. Naibus ngaminan ti sabon. Inton maminsan, aginot kayo ngamin, tapno saan anala ka ang maibus ti sabon. Nagbuslon kayon tomat ngamin nga agusar. Ay saan mo't, Ma'am? Tauray nagadudag iti lalabaan. Agtiptipid akmet. Tapno addan tumanen usarak intun sumaruno nga aglabaak. Sige, aglaba ka. Ngam di ka nagaramat iti washing machine, ha? Tapno makatipid tayo iti kuryente. Iha, nalabasamat unayin ti pampamayam kadag iti babaw nandito'y balay. Saan kumakas jay ti tratom kadakwada? Kaputan na sayat mo ti panagtrabaho da. Ay na, papa. Tapno dagong gunada ang masuswelduan. Sa maysa. Libre matipan nanganda di ti balay. Huwan, angam kaslamat makina ti pamayam kadakwada. Di mo kaya't nga ginanada iti uray apagbiit lakuma. Kan uray pananganda, di dan masango, gaputa makumikum da iti trabaho da. Basit lang ang dagiti jakpay na sibugan amula. Ay, intun malpas.
Ituloy ko manan agabyunan. Tijak nalpas aginabyon idi kalman. Paulito, Ha? una yan. Nakaan-anos kakit din aya. Kasla di ka mo tinagin ina na iti panagtrabahom dito'y garden. Senyor. Masikuranak ngamin nga gigyan lata ni Diyo nagtibalay. Iso nga umayak man nagpagnapagna tapno mawatwat ti bagi. Tamariknak, ako mapkapsutak at talagan. Un nga rod, senyor. Isuan na saya at matarimuar kayo. Pasensya ka laangan at di ka matulungan. Nalakak mata na mabambanog. Sana nakas idi akabalak pa iti agtrabaho. Okay lang, senyor. Di kay madanagan. Adda akmat. Kanwawan serak ti anak mi. Umay mat tumulong kada kami. Naimbaglakit din tanagagat kan nakaan-anos kayo asa nga pamilya kada kami. Isong agyaman ak unay, baro. Gayam, si Mang, bagat. Awan ka din nasasaokan ka ni Senyor Drigo. Nga anya, Paulito. Itay agsibsibugak iti mula da ijay garden. Napan ijay. Napan nagpagnapag na. Kat dinamag na. No kaya tayo ka no, ura ijay balay da ti pagnaadan tayo. Angam kinunakmat, apag saritaan tapay. Angam no bilang laeng. Jak kayat. At damat bukod tayo abalay. Ay, uray siyak nga rod. Ay, jakmat kayat Asidag tayo mat kadakwada. Iso asaan tayo mat ngaglanglangan ang mga ramid iti trabaho tayo kadakwada. Dandani mabaybayan tayo pa yung tuy balay. Gaputa ka na yun tayo mat ijay balay da. Uwan nga rod bagat. Kan uray ti anak ta. Mairamanan ang makitrabaho. Tapno laang malaganan ta kadag iti trabaho ijay. Pasyarak man damanang simangkan manong Paulito dito'y balay ti amo da. Jakmat ngamin ida maranranaan. Tunggal mapanak iti balay da. Takanayon da masapa pumanaw. Katrabiin tumat tanti sasangpat da. Vincent! Sa dino ti ayan mo? Apay ka di, ma'am. Itay ka ba yung ayaban? Hindi ka sa bungsong bag? Tulog ka di, ha? Na, Pasensya kayon, ma'am. Kalkalpas ko nga minanaginaw. ay, una yan. Sumurot ka kanya pa. Naguyong gayam day ta anak ni Senyor Drigo. Ay, no siyak lang ti babaunin da. Sana mabalinti kasta. Pumanawak adagos Di uray awan ti agtrab-trabaho no kasta damay. Pumanawak man laangan. Ijayak ton balay damanang si mga agpasyar. Kalpasan ti misa inton Domingo. Hoy, si ka Vincent ha? Uray adda dagiti dadakkel mo ditoy. Di mo kunaan adi kag trabaho. Tamailaklak ammo ti panangan nyo ditoy asa nga pamilya. Iso anas kan nagtrabaho ka. Maawatan, ha? Uwan, ma'am. Imbagak mo't kada kayo naginawak pa'y ngamin. Di ka nagpalawag. Basta no anya timbagak, aramidam ha? Kan di ka nagreklamo. Ala, agdalus ka diti balay. Mangrugi iti second floor, aging ga ditoy. Anya ka diti mapaspasamak ditoy. Bigbigat ang nakar-ariwawa kayo. Kwa, papa? Day taman anak dagiti babaunan. Kasano, nagbuntog nga agunggunay. Kat adapay ko manaskan nga aramidan na. Di nan samot ngamin kayat ti maibaon. Iso ang nagbuntog nga gargaraw. Saan kumamata kasta, iha? Ta saan matamaki na ti tao? Kan saan kumakanayon a binubugkaw ti panagsaritam? Awan ano kasta? Maumad antukan ka. Di ko nayukit, di ba pa? Gapot ag serserbi dagiti naganak da ditoy. Ha? Gun-gun dawayan na mutan nga idandanon ti puksit na dito'y balay. Ni manang si Mangmet ti lumabas. Sigurado amapan iti balay manan ti amo da.
Itaman pa yan naladaw. Ay, kasaritak man. Manang si Mang, naladaw ka matasimrak kita. Gapot ka dadaras ko. Nalipatak gayam a pinakan ti asom Iso ang nagsubli ak biit. Ay, kunaklay tayo no naladaw ka simrak. Imbag man tamaan anusan nyo dagiti amo yo. Nang runa day dya Matilda kat nakauyuyong. Ay na talaga akasta, inday. Awan maaramidan me. Taamo mikot nga rod ida. Nga uray bugbog kawanan day dya babae iti anak yo. Kinapudno na. Mapanak ko maijay iti kalman tapasyarin kayo, manang. Tadi kay matan marandanaan iti balay yo. Angam, jak nagtuloy yan Tamang manggag ko ngamin ti panag-ungat ti amo yung babae. Bugbog kawan na mati anak yo. Ay, wen nga rod inday. Angam sana bale. Aganos kami lata aginggat kabailan me. Ay, panawan yung kit di idan. Tamakaamuda mo tan iti biyagda. Dinak nasiputan ni Vincent kasi mang at dito'y nga to. Tama kumikom nga agdaldalos iti bakante asilet. Abag husto. Kalkalpas na launay ang nagdalos dito'y silid ni Papa. Ita, inutag adadaulan ti padlak ti kabinet. Apang ikarkargaan ni Papa iti kwartana. Kat alaak dagiti kwarta. Pagparangag at tinakaw ni Vincent. Tapno agparang addakas iti imatang ni Papa. Apag iso, no umulin to ni Papa, matakwatan na ang mapukpukaw dagiti kwartana. Kalpasan na, ibalang ko ti wallet na iti basuraan. Senyor, agpakada kami tani, rumabiin. Agpakan kami pa'y kadagiti taraken me. Sige laeng si Mang. Sige, senyor. Agawid kami pa'y. Masapa kaming tulangan inton bigat. Ala, da kayon ti makaam mo. Sumagatak mampay iti silid ko. Tay nakmangala iti jacket ko. Tanay, malaminak meten. Anyat napasamak dito'y silid ko. Apay nga kaiwaramet tandag iti ladawan mi iti day di Flores ka nga asawak. Ti padlak ti kabinet. Nadadaal. Kita ag ti karga ti kabinet. Simang at ni Papa iti seleda iti dahi di mama. Kita aglaang no anyat reaksyon ni Papa. Taawanin dagiti kwartana. Matilda! Umay ka man dito. Kunakon kat. Wan, Papa! Umaya kon! Apay ka di, Papa? Kita iha. Agkay waramit tandag iti kagawaan dito silid ko. Kita nadadaal ti kandado ti kabinet. Kat dagiti nakadulin nga alahas day di mamama. Agkay waramit tan. Kan mapukpukaw ti iduldulin ko akwarta. Ha? Ay, unay matanti kastoy ang napasamak, Papa. Asino nga tati awanan asi ang nangarami di ti kastoy? Kasano ko mamapasamak ti kastoy? Papa, malagip ko. Saan ka di ang nagdalos ni Vincent itay bigat diti balay? Ama nga no iso ti akin arami diti daytoy. Juan, nagdalos nga agpaiso ni Vincent. Ang panagkunak, sana maaramid ti kastoy. Anya? Ngam, Papa, ammo tayo mo't amarigrigat da pamilya. Iso nga rod nga agkatkatulong da kada tayo. Uray pa'y. Jaglat na mamati ang maaramid ni Vincent ti kastoy.
Gaputa sana dakas ti amaken inana. Sa maysa, at dabuteng da iti namarswa. Mariribukan na kiti kastoya na pasamak. Iso at inasayat. Dituyak pa'y labakan ti aseleda maturog. Naimbaglakit din tasaan ko aginaraw dagiti agkay warali naon ti cabinet. Agraman ti nadadala kantado. Kat inlak ko ti ridaw ti seled. Diya ko nimbaga kini Matilda. Nga dapanggap ko amang paimbestiga kadagiti pulis iti napasamak. Ipa-fingerprint ko dagijay. Agdwa-dwa ak ngamin iti imbaga ni Matilda. Ani Vincent akin aramid iti dayjay. Ma'am, uray marigrigat kami laang. Di mi insuro ti anak mi nga agtakaw. Tapno at dalaang pagbiag mi. Pudnuti ko na ti asawak, ma'am. Tanong pagbiyagan laeng. Makatrabaho kami, mat. Basta laki dinadalos at trabaho. Kat, asino kumangarod ti akin aramid iti kasya na pasamak iti seled ni Papa? Kat tila ang mat anak yu ti simrek iti seled? Tanapan nagdalos ijay? Ma'am, aklo na kasi mereka kay Jay. Ngam nagdalusak lang, met. Awan sa bali ngay naramid ko. Ala, husto daytan Matilda. Saan mo nga ipilit? Tinasayaat, ingkan iti trabahom ta mga numaladaw kan. Kat si kamat Vincent, sumrek kamatan iti klasem. Senyor, addan dagiti pinaawagan nyo nga investigador. Nasayaat no kasta si Manga. At iti tulbag. Lukatam ti silid ko. Ikuyog mo dagiti investigador ijay. Sige, senyor. Sir, okay ka dilaan kada kayo? Nga uray da kayo katalaan mi iti fingerprints? Saan lang nga dagiti babaunan nyo? Nasaysayat mat lang ti kastoy ama aramid. Takas na kunayo, dagiti babaunen ti pagpabasulen ti anak yung nga akin aramid iti daytoy. Sige lang, sir. Kan uray ti anak ko, alaan nyo mat iti fingerprints inton sumangpet. Uwen, sir. Anyat kayat asawan da iti Papa? Apay anas ka na mangayab kayo iti agimbistigar diti balay. Kat naglawag mat at ila ang anak dagiti babaonan ti simrek iti saladyo. Ladingitak iya, ngam kayat ko lang ti agsigurado. Pasensya kayon, ma'am. Ngam nasken nga aramiden mi ti trabaho mi. Papa, Apay nga agsangit ka. pakawanan da ko ma. Siyak ti akin aramid iti da ito yan napasamag. Kunakon kat. Iso nga da pa nagduan-duak. Tadagayang pa kay naigam iti da ito yan napasamag. Ngam apay ana aramid mo ti kastoy, iha. Gaputa mariknak, anas asidag tiriknayo kadag iti babaunan. Ngam iti siyak nga anak iyo. Aniya? Iha, saan ka nga insuro iti dakes nga aramid? Kat pangasim, diyak kayate na maulit pa'y daytoy. Nakababain ti kastoy nga inaramid mo. Pagkawanan da ko ma, Papa. Di ka garamid iti saan ang nasayaat, ta sigurado nga iti udi na, si kanto matlaang ti pagbalatakan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat,
para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.